kuule Tanel, sa oled kõva spordimees ja sa nagu kogu aeg teed trenni ja sporti ja nagu sa mainisid, tahad järgmise aasta Tour de France etapil osaleda, on see tõsi? Etappi tuuril, jah, siis seda küll, jah. Mitte ma ei taha, vaid ma juba osalin natuvasti. Et ma olen ära registreerinud ennast ja aga elamine on juba olemas, nii et meil on punt koos ja kindlasti minek. Aga sinna registreerimine on päris raske, et mina nagu üritasin ka, mina magasin maha, mina ei saanud, ei suudnud sinna registreerida. Ma olen õnneks üliõpilane ja loengus on arvutite kasutamine lubatud, nii et see nägi välja, nagu ma oleks teinud konspekti, aga tegelikult ootasin, millal nüüd läbi saaks. Jah, see kuule, see on ikka suur võit, sinna juba sisse regada. Nüüd ma tean, paljud jäid nagu sinna jäid hiljaks, see on väga mures. Aga tuli, kuule, ei saa suur edu sulle. Jah, ma tänan väga.